üks dünaamika, mida ma väga tihti näen ja kuhu sisse väga paljud inimesed kukuvad ja kuhu olen ka mina sisse kukkunud. Partnerlussuhetes, eriti sõbrasuhetes, eriti partnerlussuhetes. Ja see on selline dünaamika, et kui me ühel hetkel märkame, et meie kõrval partner ei liigu edasi, ta ei kasuta oma potentsiaali, ta ei lähe oma väesse, ta ei võta vastutust oma elu eest, ta ei taha areneda, ta ei taha muutuda, ta ei taha muuta ennast. Aga meie seal kõrval oleme siis sellised empaadid, valguse armastuse kandjad, arvame, et me oleme Jumala, aga meil on selline oskus, kus me näeme teise inimese potentsiaali, me näeme teiste inimeste potentsiaali. Ja mida me siis tegema hakkame? Me hakkame siis lootma ja uskuma, et ühel hetkel ta saab kontakti oma väega, ühel hetkel jõuab ta oma potentsiaali. Ja siis me kogu aeg usume ja loodame, läheb mitu aastat mööda, läheb 5 aastat mööda, läheb 10 aastat mööda, läheb 20 aastat mööda. Aga mitte midagi pole muutunud ja ainus see, mis on jäänud püsima, on lootus, et teine inimene muutub, sest et ma näen tema potentsiaali. Tal on nii suured võimed, tal on nii suured võimed ja siis me loodame endiselt, usume endiselt. Aga ta on ju natuke muutunud, aga ta on ju nii tubli olnud, et ta on natuke muutunud selle 5 aastaga. Ja siis me hakkame seestpoolt justkui vaikselt. Üks väike asukoha muutus. Ja siis me hakkame seestpoolt ise kopitama ja paneme kogu oma elu energia alateadlikul tasandil teise muutmisesse. Lõks, kuhu me kukume, on see, et me kogu aeg räägime endale lugu, aga ta ju muutub ja ma näen ta potentsiaali. Mõistmata ühel hetkel 10 aasta pärast, 20 aasta pärast, võib-olla üldse mõni inimene ei mõista mitte kunagi seda. Ja ta ei taha tunnistada seda aru, ta tegelikult ei taha tunnistada seda, et sa oled suhtes tema potentsiaaliga. Olen ise olnud sellistes lõksudes, kuni ma märkasin, et ma ei ole suhtes inimesega, kes ta on praegu. Ja ma ei ole teda valinud selle koha pealt, kes ta on praegu, vaid ma olen juba valinud teda selle koha pealt, kes ta oleks, kui ta jõuaks oma väesse, kui ta jõuaks oma potentsiaali. Ja siis, kui ma sain ühel hetkel aru, et ma olen olnud suhtes kõik need aastakümned inimese potentsiaaliga. Mul on olnud need roosad prillid ees ja ma olen ise endale rääkinud lugu, sest ma ei ole tahtnud tunnistada seda fakti, seda tõde, mis on praegu laual. Et ta ei muutu, et ta ei tahagi muutuda. Inimest ei ole võimalik muuta, isegi mitte väevõimuga, ta teeb seda ise või ta ei tee seda mitte kunagi. Ja klientide peal ma olen hästi palju täheldanud seda, kus öeldakse, aga ma ju armastan teda nii palju, ma peaksin siis teda järelikult veel rohkem armastama, et ta muutuks. Ei, kallikesed, ta ei muutu. Kui ta tahab, siis ta oleks juba ise ammu muutunud. Sul tuleb näha läbi see koht, see fakt ja tuua nähtavale kuldkandikul silma ette reaalajas olev tõde. Sest vastasel juhul sa elad kuskil roosa mannas, sul on mitmekordsed roosad prillid ees ja kogu oma elu energia lihtsalt annad vabatahtlikult kellelegi teisele ära, kes isegi ei taha muutuda. Me oleksime ju kõik abielus inimesega, kelle me võtame võib-olla kuskilt sealt, ma ei tea, prükkari tagant. Ma ei tea, kes on eluheidik, aga ta on nii hea süda, aga ta on võimeline, aga ma näen ta potentsiaali. Ja siis, mis see potentsiaali nägemine annab? Kui inimene ei taha sinna minna, ta ei taha, ta ei huvita see tema potentsiaal, ta ei taha. Ja siis ühel hetkel mõistad, et sa pole isegi enda potentsiaali jõudnud, sest sa oled kogu fookuse pannud kellegi teisele, nagu elan tema potentsiaalis, ma elan tema nimel. Ja mis siis juhtub? Teine inimene ei jõua kunagi potentsiaalis sellepärast, et ta ei taha ja sina ei jõua oma potentsiaali, sest sa pole sellele fookuse pannud. Seega ma kutsun sind natuke korrale. Tule vahepeal maa peale tagasi.
sinu vastutus on jõuda iseenda potentsiaali, sinu vastutus on jõuda iseenda väesse, sinu vastutus on ise võtta need roosad prillid eest ära ja pöörata pilk endasse.